Vawisun hi December ni 14, kum 2021, Thawleni a ni a. Chanchinthar puongtu Linda Ramengmawi. Chanchin langsar zuolhai lo ngaithla ngei ei tih. Pherzawl District Pheidar tum dodalnain zani khan lam hraw a nih. Kamrup Metro sunga COVID-19 leia hringna chan sungkuohaiin zangna dawmna an hmu ding. Manipur DGP thar dingin IPS officer P Doungel ruot a nih. SPR-a inthokin thautui barrel nuoi 50 sawrkarin pek dawk a tum leiin thautui man a tlawm pha el thei. India nunghak hmelṭha Harnaaz Kaur Sandhu lua Miss Universe lukhum inkhumtir a nih. Chanchin kimchang lemin lo ngaithla ngei ei tih. Pherzawl District Amalgamation dodalnain lam hraw a nih. Pherzawl District-a inthoka Thanlon Sub-Division lak thlaka Churachandpur District-a inkoptir nawk ding thu a um leiin Pherzawl District sunga civil organisation hrang hranghaiin zani December ni 13 khan an dit naw zie le rem an ti naw zie suklangnain lam hrawna an nei. Lam hrawna hi District Headquarters Pherzawl hmuna le Parbung khuohaia nei a ni a. Student le mipui a tar a zuor chenin Pherzawl District Khuoidar kan dit naw ti le Pherzawl District inpumkhatna kan dit tihaia khekin placard hai chawiin mi a sang telin lam hrawna hi an nei a nih. District Headquarters Pherzawl chun Pherzawl District DC Office Complex-a mipui pungkhawmin nasa takin Pherzawl District Khuoidar tumna hi dodalna an nei. Pherzawl District Khuoidar tumna hi pawm lo dingin mipui pungkhawmhai chun sawrkara an ngen a. An rawl hi sawrkarin a ngaithlak pek ngei an beisei thu an hril bawk. Hnam pakhat inlak bing tumna leia hi thil hi hung um a ni leiin Pherzawl District inpumkhatna suksiet zawnga hma latuhai chu iengtin khawmin an ngaizam thei naw ding thu le a tawp chena Pherzawl District inpumkhatna dinga an ngir tlat ding thu thuneituhaiin mi hre pek raw hai se tiin mipui pungkhawmhai chun ngenna an siem bawk a nih. Pherzawl District Khuoidar. Kan dit naw. Thanlon Subdivision Churachandpur-a lut ding. Kan phal naw. Thanlon Subdivision Churachandpur-a lut ding. Kan phal naw. Liem ta December ni 10-a inthoka ni 12 sung khan Wesleyan Methodist Church East India, WMCEI hnuoia department hran hran WMWA, WMYF le WMCSS haiin Lungthulien-a inkhawmpui kop Joint Conference an nei chu hlim le lawm takin program an lo hmang zo ta. Inkhawmpui sung hin Reverend Laldonsang, Reverend Ngurropar le Pastor Samuel Ramdinthar haia inthokin Pathien thu ngaithlak a ni a. WMWA Founding Day hmang niin WMWA Day puonzar Reverend Laldonsang DS-in a kei phar a. Second session-a WMYF competition umin nunghak Loisi Lalrempui Lungthulien-in pakhatna a lak a nih. Ngampabung Congress Mahila hai chu Pu Varropuia ina fe khawmin HNU Ngampabung Unit keiṭhuoina hnuoia ṭhuoitu ding inthlangna an nei. Ei thulaknain a hril dan chun nuhmei pawl ṭhuoitu ding thlang ding hin mi 30 bawr an fe khawm a, lunginruol takin hienghai hi thlang an nih. Chairperson dingin Pi Fimlinzo, Secretary Rohlupui, Finance Pi Lalengmawi, Treasurer Pi Lalpingkim hai thlang an nih. Congress Party-a nuhmei pawlhai hin mani thei ang anga hma la tlang seng dingin thu an sukthluk a nih. Zani December ni 13 khan Tiulin Congress Unit le Youth Congress hai joint meeting an nei. Hi huna hin inkhatpa 26 an fe khawm a, Pu Simsanglur, Unit Secretary le Pu Michael Pachuau, Acting Secretary haiin hun an keiṭhuoi. Hun hmasa taka Pastor HK Bena-in ram le hnamin ṭhuoitu ṭha a mamaw a nih tia fimkhur taka ṭhuoitu ṭha zawng dingin fe khawmhai an fui a. Hun hawng ṭawngṭaina a nei zoin unit hai hma tieng peia ṭhang an lak dan ding an ngaituo tlang. Kamrup Metro sunga COVID-19 leia hringna chan sungkuohan zangna dawmna sum an hmu ding. Kamrup Metro District thuneituhan thusuok an siem dungzui chun COVID-19 leia hringna chan sungkuohai chun zangna dawmnain cheng 50,000 an hmu ding a. Sum hi State Disaster Response Force hnuoia Kamrup Metro District thuneituhan sem an tih. Hnina form khawm Circle Office-a hai thawn vawng a ni ta a. A dawng thei dinghai chun Kamrup Metropolitan District sunga Revenue Circle annawleh direct-in Deputy Commissioner and Chairman, District Disaster Management Authority, Kamrup Metropolitan District Office-a lak thei le lekha poimawhai kildein pek lut thei nghal ni bawk a tih. IPS officer P. Doungel chu Director General of Police, DGP thar dinga ruot a nih. Indian Police Service IPS officer P. Doungel chu Director General of Police, DGP, Manipur dinga ruot thar a ni a. Kum 1987 batch IPS officer P. Doungel hi DG Prison sin chel lai mek a nih. Kar hmasak Zirtawpni khan DGP ni lai L.M. Khaute chun a sina inthawk voluntary pension a lak leiin a hmun hluotu dingin P. Doungel IPS hi ruot a nih. P. Doungel hi Mister India khawm lo ni ta le All Manipur Body Builders Association, AMBBA patron member a nih. Nagaland-a kap hlum sung le kuo, khuo le venghan zangna dawmna sum an pawm naw ding. Nagaland Mon District-a kha hma meta venghimtu sipaihan mi naran pawi tawk lo Oting khuoa cheng mi 14 an kap hlum lungsenin a kap hlumtu sipaihai man le AFSPA lak dawk a ni hma khat sawrkara inthawk zangna dawmna an pawm naw ding thu thi sungkuo khuo le venghan an puong. Zangna dawmna thua Oting Village Council, OVC chun an ngaidan le ngirhmun liem ta Pathienni khan an sukchieng. Siet tuoka hliem December ni 5 khan Oting khuohai chun buoina namen lo tuokin thihai ruong postmortem thaw ngai, Konyak Union meeting-a ṭhang ngai, mi thi vui dan ding rel ngai, hmun danga mikhuol hunghai lo bawisawm ngai zing bawk le khawsung mipui an buoi hle a, hieng buoi hun lai tak Minister le Mon Deputy Commissioner hai chun Village Council hmaa pawisa sum nuoi 83,000 infuon envelope an hung chawi a. Village Council Oting chun bieltu MLA le Minister ni lai Paiwang Konyak-a inthawk mipuihai beidawng sawmdawlna dinga an dawng sawnin sum chu an lak a, a hnungin state sawrkara inthawk zangna dawmna pek ding laia a ṭum khatna sum a ni ti an hriet phing le an lung a awi naw hle a nih. Kutthlaktu India sipai 21st Para Commandos hai hrem le India hmarsaka inthawk Armed Forces Special Power Act, AFSPA lak dawk a ni hma khat sawrkara inthawk zangna dawmna sum an lak naw ding thu thusuok an siem a nih. Omicron-in India rama fang nasat ring leiin mithiemhan fimkhur dingin mipui an ngen. Omicron hri invawi India rama a zaiin an pung peina thua suitu pawl mithiemhai chun Delta variant zoa tuta COVID-19 ze thar hin India ram a la fang suok thei zing ding ngirhmuna a um angin an hriet leiin mitin fimkhur dingin an incha. Mithiemhai hril dan chun Delta nekin Omicron hi an der hrat lem ding angin an hmu a, amiruokchu Delta nekin a hri a hrat naw lem an ring. Ei thudongnain a tarlang dan chun Andhra Pradesh, Chandigarh le Kerala state han an state-a Omicron hri invawi thar an man dawk le inzawmin chanchin buotsai chena India rama hri invawi mi 38 an tling ta. A natna hri hriet le hmu dan chun khawsik le nat insang taluo mihriema an tlun naw a, amiruokchu inkaisawng a awl el khela dangdawi inkap tahai khawmin an kai nawk pei angin an lang leiin mithiemhai lu a sukhai hle. Director of the South African DSI NSF Centre for Excellence in Epidemiological Modelling and Analysis, Juliet Pulliam-in a hril dan chun India rama COVID-19 ze thar Omicron an der hrat hle ding thu a hril. A hril pei dan chun South Africa ngirhmun enin India rama an der hrat hle dinga ring a nih. Mihriem taksa a sukhrat naw ding a ni a, a natna hrik dotu nei ṭha naw han an thaw hla zuol ding angin a hril a. Thil ṭha naw tak tlung thei ngai a ni leiin hri kai damnawhai enkawlna ding damdawi in lo buotsai lawk a ni chun a var zang pha hle ding thu a hril sa bawk. Srinagar-a helpawl han bus an kap, mi pahni thiin midang 12 vel an hliem. A tlawm taka Jammu and Kashmir Police Mi le sa mi pahnihai chu an chuongna bus helpawlhan zani Thawṭanni zantieng khan an lo lambun leiin an hringna an chan a. Police 12 chuong ding na takin an hliem bawk. Hringna chanhai hi Assistant Sub Inspector, ASI le Constable niin Srinagar khawpuipu Jawan Pantha Chowk lai police motor hi helpawlhan an lo lambun a nih. Hliemhai hi damdawi in hnaina tak panpui nghal an ni a, helpawlhai man tumin venghimtu sipaihan siet tuokna hmun le a se vel dappui an thaw nghal. Liemta December ni 10 khawm khan Gulshan Chowk huom sung Bandipora District, Jammu and Kashmir-a police hai motor lo lambunin hi ṭum khawm hin helpawlhan police mi le sa mi pahni an lo kap hlum ta bawk a nih. SPR-a inthawk thautui barrel million 5 sawrkarin pek dawk a tum leiin thautui man a tlawm pha el thei. A ṭul huna hmang ding thautui rekkhawl Strategic Petroleum Reserve, SPR-a inthawk sawrkar thlungpuiin barrel million 5 zet pek dawk a remti leiin India rama thautui man a tla hnuoi el thei thu zani Thawṭanni khan Petroleum Ministry-in rorelna inpui Rajya Sabha an hriettir. United States, China, Japan le South Korea hai ṭhengin khawvela thautui hmang tam pawla hril rambung ṭhenkhathai India chun inrawnpui zingin an thuthlukna le inzulin India khawmin hieng ang thuthlukna hi a siem ve niin chanchin lakna chun a tarlang. NDA exam dinga form pe lut mi pathuma mi pakhat pei nuhmei an nih. India rama Army, Air Force le Navy officer ding lakna exam insang tak National Defence Academy, NDA exam nuhmeihai ta dinga Supreme Court-in kawt a hawng pek hnungin exam pe ding form pe lut lai zaa 30 hai chu nuhmei an nih. Hi thu zani Thawṭanni khan Ministry of Defence chun rorelna inpui Parliament inhriettirin nuhmeihai ta dinga exam theina kawt hawng pek hmasa taka hin exam dingin mi pathuma mi pakhat pei chu nuhmei an nih. Exam pe ding application 575,856 um laia mi 177,654 hai chu nuhmei niin nuhmeihai sipai training-na dinga thuomhnaw le hmun le a ṭul ang ang ṭha taka inpei fel diem a ni tak thu Ministry of Defence chun a hril. Hi thu hi rorelna inpui Rajya Sabha-a Doctor Amar Patnaik-in indonna a siem ziek ngeiin Minister of State for Defence Ajay Bhatt chun donna a siem a ni a. Tukum 2021 National Defence Academy exam-a nuhmeihan chan ding application bituk zat siem a ni naw thu khawm a hril sa bawk. Riruong ṭha tak siema hmangruohai le kim dapa siem zo a ni huna kum thar May 2022-a inthawk nuhmeihai NDA exam-a ṭhang thei chauhai sien ti thu sawrkar thlungpuiin nuom sien khawm liemta September 2021 thla khan Supreme Court chun sukhnuk a remti ta naw a. Nuhmeihai exam phal nghal dingin sawrkar thlungpui chunga thupek a lo insuo a nih. NDA a pal tlangin nuhmeihan sipai officer an tling chun an mihriem chanpui pasalhai ang bawkin NDA-a inthawk graduate sipai officer nghet permanent commission-a ṭhang theina lampui an nei pha ding a nih. Supreme Court-in nuhmeihai khawmin an unit an command thei ti thupek an suo hnung February 2020-a inthawk khan tu chena nuhmei sipai officer mi 577 hai kuoma Indian Army chun permanent commission a pek ta. Vankhup hnuoia hmelṭha le zei filawr thlangna Miss Universe vawi 70-na Eilat Israel khawpuia nei zoa um ta India nunghak Harnaaz Kaur Sandhu chu Miss Universe lukhum inkhumtir a nih. Miss Universe lukhum khum thei dingin a ṭha filawr mi pathum thlang dawk an ni a. Zani Thawṭanni tuka a hmawr inbawkna final round chena la ṭhang thei Paraguay, South Africa le India nunghakhai hi ralkanga anni lo thlirtu an nuhmei chanpuihai kuoma thurawn an pek nuom pe dinga ineltir an nih. Miss India Harnaaz le an elpui Miss South Africa le Miss Paraguay hai hin ṭha takin inelna hi an hmasawn a, inelna suktawp a nih. Miss Universe result puongna hun hi Steve Harvey-in a kei ṭhuoi a, hun tawp taka result puongna umin Miss Mexico a inthokin Miss Universe lukhum hi Miss India lu chunga inhlan sawng a lo ni ta a nih. Le, khang hai po kha vawisun.